Azul. Ad nebdu ass-akini n wass n lexmis, 4 yennayer 2024, s yiwet n teqsiṭ yesɛan lmeɛna, tesseḍsay kra, ɣriɣ-tt-id di internet akken nwulef, ḥemmleɣ ad wen-id-awiɣ kra n teqsiḍin am tikini. Ihi akka, yiwen ubrid, iɛedda-d wuccen. Iɛedda-d wuccen, yufa-d izem, izem lɣaba, yefcel, yeḥzen, yerwi akk complètement, yerwi leɛqel-is, yeqqim iserreḥ iman-is akk, yediguti akken qqaren, neɣ yelliguti akken qqarent temɣarin zik. Dɣa iqerreb ɣur-s wuccen-nni, yenna-yas: "D acu i k-yuɣen akkagi, ay agellid lɣaba? D acu i k-yerran akka di lḥala-yakini?" Dɣa agellid lɣaba izem, yenna-yas: "D acu i tebɣiḍ, amek i tenwiḍ tamɛict ad tecbiḥ? Nekkini d agellid lɣaba, meɛna regglen akk fell-i lewḥuc nniḍen, lmal, kul, regglen akk, ggreɣ-d weḥd-i. Alors fecleɣ, ttaggaden-iyi, ur ttɣiman ara yid-i." Yenna-yas: "Ma tebɣiḍ ad k-fkeɣ lḥila i si zemren ad d-sruḥun ɣur-k, ad ttɣiman yid-k, wa d ciṭuḥ ciṭuḥ ad ttɣiman, ad ttqeṣṣiren yid-k. D acu kan, ilaq ad xedmeɣ yiwet lḥaǧa, ma tqebleḍ-tt, ad tt-nexdem akka, ad k-wulfen." Yenna-yas: "D acu-tt sakkin?" Yenna-yas: "Ad k-cuddeɣ ɣer ṭṭejra-yinna, umbeɛd ad d-sruḥun, ad ttɣiman yid-k, axaṭer ma tettwacuddeḍ, ur k-ttaggaden ara. Umbeɛd ad k-wulfen, ad s-inin ziɣ-nni izem-akini atan normal, ur isett ara kan akka, donc yezmer ad yuqem, ad neqqim yid-s, ad nqeṣṣer yid-s." Effectivement, imi t-icudd, icudd-it, dɣa ttɛeddayen-d lewḥuc nniḍen, ttɛeddayen-d lmal, ayen, oh, yo, izem, twalam akka cudden ar winna, oh, ziɣ-nni ulac akk deg-s, ulac akk lḥala-s wahina. Dɣa ttɣiman-d akken yid-s, wa t-yewwet, wa t-yuqem, netta yettwacudd, ur yezmir ad yexdem walu. Iruḥ akkenni, yerna leḥzen encore plus, imi iwala lḥala-s-nni tefsed encore plus, yerna yefcel kter. Akka, akka iɛedda-d weɣyul. Aɣyul yenna-yas: "D acu i k-yuɣen akka, ay agellid lɣaba? Oh, d acu-tt lḥala-agi i tkecmeḍ akka? Cudden-k ar ṭṭejra." Ah, yenna-yas: "Twalaḍ, cudden-iyi, ttruḥun-d, kkaten-iyi-d, qqaren-iyi-d yir awal. Amek tura ara xedmeɣ? Amek i tebɣiḍ ad ɛiceɣ i temɛict am takini?" Yenna-yas uɣyul, yenna-yas: "Ma tebɣiḍ, ad k-fsiɣ ccedd-nni." Ah, yenna-yas: "Ma tefsiḍ-iyi-t," yenna-yas, "yella wasmi teẓriḍ izem iḥemmel ccedd?" Yenna-yas: "Ma tefsiḍ-iyi-t, dɣa d lɛali-t complètement." Dɣa yefsi-yas ccedd-nni. Imi s-yefsi ccedd-nni, yekker ad iruḥ, ad iruḥ syenna, ad yerwel akk lɣaba-nni, ad ibeddel tamurt. Kkren-d yiwtal, kkren-d akk kra dinna yeqqimen, nnan-as: "Ala, ala, ay agellid lɣaba, ilaq ad teqqimeḍ." Ah, yenna-yas: "Ur zmireɣ ara ad qqimeɣ." Yenna-yas: "Ur zmireɣ ad qqimeɣ i tmurt anda uccanen ad k-cudden, iɣyal ad k-serrḥen." Yenna-yas: "Akini, ur s-zmireɣ ara i tmurt am ta." Voilà, taqsiṭ i d-ɣriɣ internet. Ṣṣbeḥ-agi teɛǧeb-iyi, nniɣ-as ad wen-tt-id-awiɣ pour commencer la journée, ajourni-nwen ad tebdum s teḍsa, ma tfehmem-tt akken tt-fehmeɣ, ad nruḥ tanɛezzit tafsut. Tanemmirt-nwen, ar tufat.